كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Вай Умдатул Ахькам жайна дуьйцуш схьадогӀуш дара, Китабу Сиям, мархашах лаьцна. عن عائشة رضي الله عنها قالت, Ӏаишатах дуьйцу-кх, цо элира: كان يكون علي صوم من رمضان, шена мархин баттахь Рамадан чуьра марханаш дуьсура шена тӀехь, فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان, ШаӀбан бутт чохь бен иштта тӀекхаба ницкъ а ца кхочура шена, боху Ӏаишата. ТӀаккха хӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду? تخبر عائشة رضي الله عنها أنه كان يكون عليها الصوم من رمضان. Ӏаишата дуьйцу-кх шена тӀехь дуьсий мархаш хуьлура шена тӀехь Рамадан беттан чохь. Ткъа иштта дӀакхаба ницкъ а ца кхочура шена, боху цо. ТӀаккха и мархаш, Рамадан беттан чуьра и мархаш цо ца кхабар, تفطره للعذر من حيض أو غيره, шен цхьацца бехказло йолуш дуьсура цунна иша, ламазан цӀена йоцуш хан хуьлийла иза, я кхин бехказло хуьлийла иза. فتؤخر إلى شعبان, ШаӀбан батте дӀа а тоттура цо и мархаш. ثم تصومه, цул тӀаьхьа цо кхобура иша, قبل رمضان الثاني, шолгӀа Рамадан тӀекхачале. وقد بينت عذرها في ذلك, цо билгалъяьккхина шен бехказло, ша иша ШаӀбан батте дӀататтар, хьалхе ца кхабар. И бехказло, أنها لا تستطيع القضاء بيسر وسهولة إلا في شعبان. Шен атта, иша атта кхаба хан ца хуьлура шен, иша атта тӀекхаба шена хало а ца еш, ШаӀбан бутт чохь бен. حيث لا بد من القضاء حينئذ, хӀунда аьлча ШаӀбан баттахь иша тӀекхаба дезаш долун дела. ТӀаккха цунна иша тӀекхаба, цунна ШаӀбан баттехь бен цунна аьтту ца балара, цигахь цхьацца бехказлонаш, цхьацца бахьанаш дийцина Ӏилманаха. ТӀаккха Делан элчан, цунна ша шегара, ша хьашт ю яц и ца хууша, Делан элчана и ша марха кхобуш хилча, шегахь хьашт ду хилча, тӀаккха цунна хало ца ярхьама, иштта гӀиллакх лоцуша, иштта Ӏийна а аьлла иза. Муха а делахь а, цхьацца бехказло йолуша, ШаӀбан батте дӀатоттуш хилла цо шен марханаш. ТӀаккха хӀокху хьадисехь вайна гучудолу-кх جواز تأخير قضاء صوم رمضان إلى شعبان. ШаӀбан батте кхаччалца, ахь, масалан, Рамадан бутт чохь кхабар ца хилла марханаш, масалан, цхьацца бехказло йолуш. ТӀаккха ШаӀбан тӀе кхаччалца, ШаӀбан батте тӀе кхаччалца дӀататта йиш хилар, вукху шарахьа, ШаӀбан батте тӀе кхаччалца иштта дӀататта йиш хилара, иза а гучудолу вайна. أن الأولى المبادرة بالقضاء. ГӀолехь дерг, хӀокху хьадисехь, гӀолехь дерг иза цо сихо яр оцу шен мархин батт чохь ца кхаьбна долу мархаш ШаӀбан тӀе кхаччалц собар ца деш, шен аьтту балахь, шена хало ца хуьлахь, сиха цо иштта тӀекхабар, и гӀолехь ду хӀокху хьадисехь. لأن عائشة اعتذرت عن التأخير بكونها لا تستطيع. ХӀунда аьлча хӀокху хьадисехь Ӏаишата ШаӀбан батте иштта дӀататтара, цунна бехказло хилла, хӀунда аьлча цо баха ма боху кху хьадисехь, шега ца кхабалора уьш аьлла. ТӀаккха бехказло ю цунна. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь вайна гойту تحريم تأخير القضاء إلى رمضان الثاني، لأن عائشة جعلت شعبان هو الغاية. ТӀаккха хӀокху хьадисехь вайна гучудолу-кх, масалан, кху Рамадан баттахьа хьан кхаба йиш йоцучу марханаш дӀадахана, цхьацца бехказло йолуш. Важа Рамадан тӀе кхаччалц хьо Ӏа, хьуна хьарам хилар тӀе а ца кхобуша, важа Рамадан бутт ахь тӀекхачийтара, и хьуна хьарам хилар, хӀунда аьлча Ӏаишата ШаӀбанехь дӀакхобур бу ша аьлла, и дитина дела. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.